Nyob tsev, tsis ua nyob xwb. Xav tuaj no nej tham ua si no, xyov nej puas nco peb li peb nco nej ntxawm, peb ces nyob tsev tsis pub nyob ces nco nej ces thiaj tuaj saib nej tiag. Peb ces hais tsis nco nej yam, nyob nco nej xwb. Tsuas kom yog li ntawd mas. Yog tiag xwb mas. Yog tias koj hais muaj tseeb npaum koj hais sis yuav txog 30 lawm thiab sis kuv tuaj coj koj mus nrog wb dhia qab sim tshav pob sis tsis pub neb muaj hluas nraug lwm tus lawm, yog muaj lwm tus sis seb koj yuav hais cas rau kuv. Muaj lwm tus li os, muaj nej xwb, yog tias nej hais tiag ces txog 30 ces npaj siab nrog nej mus dhia qaib xwb mas. Tab sis ntshai tsam hnub txog 30 ntshe nej muaj nej tus tshiab nej tsis kheev peb xwb. Ces nyias nco nyias lus ces hnub ntawd koj tos kuv xwb os, kuv los kuv yeej tuaj koj xwb na. Ua li ntawd mas. Ub, Npawg Tooj, koj kom wb tuaj tham hluas nkauj, koj tus hluas nkauj nrog rawv hmoob pem ne. Ub, yog kawg sav. Yog tau koj hais ntawd nrog rawv, ub, yog nrog pem sav, pem mus xyuas sav. Ntxawm, koj twb tias kom wb tuaj nrog koj nyob ua si no, cas koj txawm sim muaj tus hluas nraug tshiab no thiab na? Lawv tuaj lam nrog lawv tham ua si xwb mas. Koj xav li cas koj tuaj tham kuv tus hluas nkauj no? Koj paub tias nws thiab kuv wb sib tham tau ntau xyoo no na, kuv twb yuav nws tam sim no na, cas koj tseem tuaj tham nws ua tsi thiab? Ob tug npawg, muaj dab tsi ua twb zoo hais mas, neb hais li neb, tiam sis yog neb poj niam los nkauj tso tshav nraug tso nram xwb, thaum twg uas luag hais tias qab los ntshav ntsiag npua los ntshav ntswg mas mam yog uas poj niam, muaj dab tsi los ua twb zoo hais, txhob siv tej lo lus li neb mas. Yog tias koj hluas nkauj zoo ces tsis hais tau dab tsi, yus twb tham ntau xyoo ces muab siab ces xyuas kiag xwb na npawg. Xyuas kiag xwb. Xyuas kiag xwb. Xyov nws yog nws Hmoob yog qhov twg ces wb xyuas kiag xwb. Npawg, kuv xav tias hluas nkauj xwb leej twg tham los tau, rau qhov twb tsis tau neb poj niam tsis tau kuv poj niam ces leej twg tham los yeej tau, tsis muaj kev txwv txiav los cas txwv txiav los. Ntsej muag, koj tsis paub tias nws thiab kuv wb muaj txoj kev hlub zoo, wb twb sib yuav tam sim no na. Yog koj txawm tham ces kuv ua kom koj nplaig los av kiag ntag hos. Ua txhob siv dag zog li koj, yus ib co Hmoob ces ua twb zoo hais kom nkag siab xwb. Kuv twb hais koj peb zaug no lawm, zaum no ces koj nplaig los av kiag xwb. Ob tug npawg, neb siv dag zog tiag los? Koj puas cas mas? Ua, sab kawg mas. Koj tus ntsej muag koj. Ntsej muag thaum no ces koj ces nplaig rau av li os. Kuv hais rau koj na, txij no mus koj txhob tuaj tham kuv tus hluas nkauj no ib zaug ntxiv li os. Ntxawm,